Hoy en Telecinco estaban buscando al ladrón que robó el gato de Alejandro, el famoso Alejandro. El gato se llama Messi, el pobrecito se ha escapado. Y todo el mundo lo quería, pero ha pasado algo. Se ha escapado de la casa y no lo encontramos. Espero que lo encontremos. Y él, los famosos casi no lloran. Y él, pobrecito, su gato lo quiere muchísimo, pero se ha escapado y no quiere salir de la casa y está muy triste. Os dejamos con Alejandro Lázaro. ¿Dónde está mi gatito, Messi? Bueno, ya sé, llamaré a la policía. Sí, hola policía. Quiero que hagan una búsqueda de mi gato. Sí, adiós. Y ahora esperar. Pues ya habéis oído a Alejandro Lázaro. Pobre gatito que se ha escapado. Ahora ha venido de su casa, no sé si se lo encontramos y espero que lo encontremos. Espero mucho que lo encontremos, que lo cuiden y estará muy triste. Pues bueno, os dejamos otra vez con Alejandro Lázaro, a ver si nos cuentan algo más. Bien, ya me llamó la policía. Sí, policía, que encontraron el cadáver de mi gato. Bueno, gracias por intentar educarme.